Magnús Ingi á Bessastaði. Ég er forseta framdóðandi. Ég er að leita eftir stuðningi til ykkar. Það hefur gengið mjög vel að fá undirskriftir hérna á Suðurlandi en mig vantar ennþá nokkrar undirskriftir á Vestfjörðum, Norðurlandi og Austfjörðum. Þetta er allt komið í gang en mig vantar aðeins fleiri. Endilega hafa sambandið mig á sjávabarinn út á Granda eða Texasborgara eða senda mér póst magnusingi@gmail.com og ég mun útvega ykkur lista til að skrifa undir fyrir mig. Það langt að fara út á land. En ég myndi þiggja alla þá hjálp sem hægt væri. Magnús Ingi á Bessastaði, mann fólksins. Mér langar að halda þessari kosningabaráttu áfram með hjálp ykkar. Ég er að leita af umboðsmönnum út á landi til að hjálpa mér að fá undirskriftir. Endilega verið í sambandi við mig. Takk fyrir!